Mata upo fitu, wa Salamo Israelu, ua tulia Filistia. Ua maitangata kiwiata ya rima, walatu avaele atola awa Yehova. Maua vatua ile fale o api na tapa ile maunga. Walatu fapa ia ina elia sarono latali eleo leo ile atola awa Yehova. O aso satu wa ile atola awi kiwiata ya rima, ua tele aso. Walua se fulo tausanga. Wafano no fo ile ainga umo Israelu ya Yehova. Wafayatu Samuelu ile ainga umo Israelu. Wafape antu. A faitau te fo iantu ya Yehova mo utou loto antoa. Inatu ese io atua ese yante outou antoa ma asaira. Masauni uni atua outou loto ya Yehova. Na o ietou te au na yai. Ona lave aile o ia yante outou ai limo Filistia. Ona tu ese ile ale whanau ngā Israelu pa alama asaira. Wana o Yehova walatu au na iai. Wafaya tu fo i Samuelu. Ia whaputupoto mai Israelu umai me sepa. O te whautua ya Yehova mo outou. Ona lato whaputupoto atu waile i me sepa. Walato utu vai masasa ailu mo Yehova. Mo walato anapongi le aso. Na lato whaiane ai lea. O mato wanga sala ya Yehova. O whaamasino Samuelu le whanau ngā Israelu i me sepa. O whaalongo Filistia, o whaapoto le whanau ngā Israelu i me sepa. O na waile o li a Filistia e tauma Israelu. O whaalongo ai le whanau ngā Israelu. Na lato mātatau ai le ya Filistia. O whai mai le whanau ngā Israelu ya Samuelu. Awale mapu le wala awatu ya Yehova lo tātou watua mo i mātou. Ia na whaola mai ate i mātou ai limo Filistia. Wa watu e Samuelu se tama i māmoe o susu. Wa na whai ais le taulanga mo antoa ya Yehova. Wa wala au fui Samuelu ya Yehova mo Israelu. Na whaafafonga mai leo Yehova ya te ia. Olo whai e Samuelu le taulanga mo. Au wafala talata mai Filistia e tauma Israelu. Ona whaapa mai le Yehova le whaititili ma le talili tele i le aso i lungo Filistia. O ia whaata ape ina i lantou. Ua whasia fo i lantou i lumo Israelu. Ua atu tangata o Israelu na i me sepa. Ua tuliloa ia Filistia. Ma whasi ante i lantou. Ua o ilalo ifo peteka. Ona abele Samuelu le tasimaa. Wana tua i le vao me sepa masena. O ia whaingoa yo e penesa. Ua whape ane ia. Ua whesoso ani mai Yehova ia i tatou. Ua o mai le aso nei. Ona to i lalo leo Filistia. E le i toi o a i le lau ele o Israelu. Sa ilunga Filistia le a au Yehova ia so o Samuelu. Ua toi tu mai a Israelu a aina whao e Filistia sa ia Israelu. E pau mai Ekerona. E pau mai kata. Ao lato lau ele ua whao ia Israelu ai limo Filistia. Sa nofo lelei Israelu ma sa Amori. Ua whaamasino Samuelu ya Israelu ia so umana o lai o ia. Walu atu ia i le tausanga ma le tausanga. Ua whata amilo i Peteli, ma Kilikala, ma Mesepa. Ua ia whaamasino ya Israelu ia no uma. O na fo ia i leo ia i Rama, a wasa ia ilo na fale. Ua whaamasino ai fo ia Israelu i le mea. Ma ua whai ei se whata Faitauina ya Yehova.